whatau kuia le tumalo. Talega I tō le, I o le awhareanga tonuina le tātou tae maras. Lona ia pa ia o le tae maras. Awa leo mono longa le mangua wawa I lingo le whaleselau. Awa e whaingitao sa mo le au mala I le whasa unga vasa. Male atu whalasa. O sa mo fwoi o mai o le tofi. O lona mota e le to e ulu matala wina se tasi. Awa le mota tulu tulu I tau o sota iao. Au le whalifoi na ia moa. E lau iula e pou toa. Soli nā la ia le seu mai le tisa. O le pane le toa le wala tau tangili. Awa o martuaina le whatalinga in malai o vau ma le tele. Pai mai o sa le sami o pai e le lawalele. Pai e lunga o pai e lalo o pai e foi whale mawhaf. Lea foi o sau le vana tiu tau mai le vana tau. Aulo mamau pe lango le vana whaua whalau leo tapo ingo mamalu. Amerika Samoa. Tulona ia. Tulona ia. Tulona lava. O le whaafitai mo le miinga le tua. O le whaapolo mo le whaasangi le tabau le langi o talia wautu nā tangi. O le longo pe au le same. Ua tau te foi ma le mtamatang. A leo o langa le wau manu e whaafo le wau mala. A wau lupe sa wau sese. Au leo o fui fui fatasi. Ia tau la ia viinga le tua na au whaingi whaingaduenga. Lo talafa auto I tupua la o ai numa viwanga. A wa leola whale ganga le tunu. O pa ia o le tātou tai au marasa. Io e. O pa ia mai le wabau e o ai le whababau. O pa ia o papo mamamanu e le te solo. Le foi o mai o le tau te mawholasia I malai. E le to e mawai vai. Ai ta ui ai no whapeat. Ma tau te whātula watu I le pa ia o le walauria. Sa whaimulanga mai e tunu mau whapea vas Pacific. Pio mai o rongo whiaunga le au mamanu o le malotu to tasi o Samoa. O pa ia nai a te unui tu au malataua I tai malwaa funti. Tama mai ngai ka foi mo lato tama. Ai pui pui wa tele la ruf te lenga pula matumua. O pa ia o le tawhainga maloa Amerika Samoa. O le au leto e tau tala I ai le tai au le nei. Leo sauni le tu maloa le manu tele. La tau te pese ina. Vi inga mamalu ia o le nei tai au. Dulona ia. Dulona lava. Tai au Samoa. O tai au. Ua popo le to li ua. E moa tai au. E whaua I ulu tau nei limo atoa Samoa. Nga ngase ai la au ne whasawai. Nga ui ai le utongi. Ina usuluia Samoa. I ave o le tala lei. Leo o au mainai le tai au. Na mai tai sa tofu whaai le tangi. Ai ala whai mai le ata. Ai mai o mafunia se le mai wa mandoa le ngutu le tunga mau. A wa fio I fula tama. I le langi manofo I le tūtau matau. E whai mapulu wanga. Oi mau. Tangata na sala I le wau le atua ma le tangata. I oi Amerika Samoa. O le tai au le nā. Tai au le upumoni. Fetala ia Yesu. Wau nei leola. Leala ma le upumoni. Ua umanu malo. I le tunga mau ma le oti. O le whamai moi ma le utua le ne aso. I oi Amerika Samoa. Nei o le aso sa whawau whawpou. Sa tau mate I lea te pē tuamania. A lea o tātou au lia ma le manuia. Lea wa atoa senturi ma luas fulu ma le whātau sanga. O tā whamanatu ina pēla pēa. Le whainga malo. A momonga sa afia whinga. O le tō whasa ili. Ma miti o tātua au tā o tu mai tō sā. O le tui nātu o tā lau le tuila manua ma le whainga malo. I le malo tele o Amerika. I o ewe ne ngalo ia te oe. Oi la tau nā sā. Le fili o le fuele malave. Ma le kasua le tai au.
Ono lātou whamoe ngā Amerika Samoa mlo nalamaua. Ina ia maua se lumanai manuia. O te manatu le nei vai tau. O tau whalongolongo iai. Me vai mai ai o malo la langi. Ele ngā te whawhoi whapena fwoi te tonu o tawhai ngai malo. O whau tuanga. Te toi tena iane. I oe tere ngā ruenga le nei o whaia. Ai ai teimi. Mātou te mata ma wāwai atu. E no manau mea lo toi. Te tai tua. E o penga ma le whawhau. A wale whai ngā malo. Tuila manua ma le manui lau tele o te ngata anu. Tu mau le tuo le whawhai. A wale o ta se mau ma de. O oi for sale. O no le miti msa awhia whinga o tātua. Nā o tā oto mai te sā. Amerika Samoa tu e tangai le tawhai ngā malo. O wheo iai ne kei wa vale tu lima. Mātai ni muri atu. Ai leo le. Tau ngā lua wai. E un tā ua. E nei me ane. O Malaia. Our honored guests, the district of Manua and the people of Manua welcome you, and we thank you so much for joining us on our Flag Day events, celebrating 124 years ago today since we became the territory of the United States of America. We hope that you're enjoying your short staying with us. To all the veterans, thank you so much for the preservation and your sacrifices for the preservation of peace. We thank you for your service. To all our families, loved ones and friends who are still living abroad, if you are watching this celebration, we wish you well and God's blessing. All the sons and daughters of American Samoa still serving in the greatest armed forces in the world, whether it be in the Reserve, National Guard, or active duty, especially those who are in theater of war and the combat zone. We pray that the good Lord will bless you abundantly and keep you and your family safe. Whamanuia tuaile tu my Lord Manuatele. Ina mamanu le atunu o tapo I mai mota malawa. Mama tina matua alo mawhanau. Nisi foi lo fato to lia tono mota ngase. O tau fie tono toese. Ia lofa le tua. O fama malu ona au lofa. Tau stei mi le tua mle fua. Tala finiri. Fama mau le tua ni mala mania pea fatiata mai. Palo la pea urea malasa. Liu luto. Ei lo ai mai inga lo fa mai. Ia whamanuia le tua ia Amerika Samoa. Whamanuia le tua i tu malol Manuatele. Amerika Samoa. Manuia lau sisi ngā fua ni nei tu sanga. So I fua mai manuia. Ua kaoko skerenge koko. E ale kai au marasi. O mako whaiwai ni kai au. E al whawhiwhia. E usila mai moa malau sisina. Mara whawhiwhia le kumaron mokere. Tauia! Ia maise ke whiere pati. Leo I malai na whio whatuim tato o Manuatele. Patsia! Patsia! Oh my! Hey, hey!
Papikia ngan fari lima. Ole man wotele ye tu malo. Ole le lo papikia ma. Alo ye yo fai ba lo lima. Malo sasa, aftai fa fia wali. Sisi kafu tacho malo ya tutuile mumnua.
alo whaftai. Kala koko. El kartumuma. Ayol kaya marasa. Ele faru inga le lauma koko. O mako fai velge kaya maraso. El fa fifia morfu akui le mamu. Ralanga le umayole kumalo. Fa fifia. Sa ma fai nga. Ayo le kungu. Le makafa fia. Ona reo e sa mako whamplang. Renganga foi o whawhiwhianga nungo kere ngai aso. Renganga o whawhiwhia. Ia? Kuile mamua. O lo whawai whamumua le kua. Ia? Ave lo wola ia o ngā. Mōna rii. Ave waso koe. Ia evi i ailanga whio. Ia usin mai mua masisini. Yeah.
Yesu. Amen. Kufafifiako. Samoa maunga koko. Ele ese pouco, ele ese vave. Ma que so onga seu. Eu si lo fa fonga malo me mo. Umanga ka oko skulenge ko ko kayao. Ka wanga mako pai. Ia pa iol ka ko aso. Impeo lo tenga malo kul mongo. Eu se lo bajong. Yo lo tenga malo kul mongo. Ya wang sa lo pese upaya. Ilong kasko kusi lo bako. Say
mai e whawhewhia. Ia usi lau mai moa, usi lau whawhonga. Ia e lei whaikau mai po aka lo pesu. Nā ngai whai asi whanole. O le mako wau. Ia le sa mai. Asui tato. Fia tatou whanilima manu tele, ta po inga foi whatui matoto, pa lo sau sau no. O lobo mai, ai au masuiole, le kulangi le sat. O moria mai i te le nai le tau whana. Upo le pese kari le malu le langi, i le vai o sakoras. Mankua le kala lei, e mangu i ai o kamaku. O moria. Hey, yo,
Jai. Ole la usau nanga le manutele. Mungun makupes. Halo. Ko ia ngalo ia kalo fu. Ape vi selau fi ku skolu. Ole ape fi. Ape vi selau. Ape ni la so fiku. Yang sisi fu la au. Ka te ele fi ngalo mo kuila mo. Ya ele ka ngava ya malo kele. Mau ka ko ka ma. Eu tiro ba fom. Halo, kita lai toto. Pak Jai. Finangalo e ave fa fianga fuai para lima e le lavo mai para lima no kid fa fier ko wa eu chega ba foma Kayo ko fai valo lima. Ole ko fa e ko ia la tu. O mangu ai ko lima. Ia ge vale ko lima. Eu se fa fome. Le prestige per io mo afei ko fa sai ai ala tenga malo kuila mo per me mo mira e mo via con a un le wa mo via ka kegi mo via foi e mo via ka eu se lo va fome.
o le mātou ka karo. I whamanguia le tua ia Amerika Samoa, whamanguia le tua lau whionga le konsili, me lau kapulenga. Whamanguia le tua i o kongu, i a maise le akungu, uina mo, usira wakong. Malo partai na mangyana ya tuwa Ko, le yo mai ale kumalo e fai se me o ma ko kes. A vi vinga yo la fumua, o vai fumua no kele. Eu silo pa fom. Ai foi se que fi mamram. Ye bala ya ko we so le yo mrem. O ma la mai ka. Eu silo pa fom.
fianga pe na alo twai o le manu tele awa le sisinga fu ta to fainga malo Umon maku ke. Ya maku pa mawai. Ya lo fungele pun ya. Mo ko en usiro ba fong. ele na ora tau ta ya e la na fa fianga ni tu la laso ya te o le manu tele ya te kana ko la ta poiga no fainga malo ya tu tu mo mo Ya, umon maku ke sila tamu pe urung. Hello. Tu im to ne leva na seu falibu la tu fa fianga. Ai seu faliva ai fainga malo tu le mamnu. Tau tai ai foi fa fianga eu sau nang. Alo ia eu foi balo Filipa. Alo fa tai. Le paio le fainga malo ku le mamnu. Le mamanu para unir ngai fi mai la mamanu malo Samoa. Samoa ko mula lupelele. O le sanga le kumaro no hotel. Le kumaro e mamanu maloa. Le anga le kumaro e o le moku e sa. O le siva. O alo fa fega inga sa o inga siva. O iki o king seti. Al pese sa whangoka e senko ia mao. Ia mare whaikule ia whaui. Ia e whakingo le senko ia mare pule. O le alako le kumalo i lanka ulunga. Kasi fingano whakunkoko o le kovanga i kumalo ia bisatua. O le akau le inga siva le kumalo. E wala o kwaile. Kalko le afia mal komsiri. A pe foli luke kovanga. Sumai, para o fole, por cuore presqueio, segake, les fole per cuore funcarai, sumai, e fa per fole per cuore, capsim sili, porque a possiva ninguém fa per fole que para o arco, mas eu por ele, ela puxa com a coisa boa a mão, sumai, e a mes fole, mas eu por ele, cui maneira fa, porque a possiva ninguém, o siva fa cui ngoko, kaulunga, essa ar sorte. Ai te siva mai ne ko foi. Ko fa kui e ai yuli ko siva le kumalo. Ia. Al mai ana ka unga ko siva le kumalo no kere.
Wala fa pe na fa lai ni to le mo. Ya wala fa pe na fo fa ye fa nga malo tui le mamnu. Aloia. E te walunga mamalu ma le paia. Ya, asio mai tala mai ao paia ma le malo la pia. Ai le ngane mo le fa nga malo tui le mamnu. E o tato ta Ai ku mai pa pi tema ki o tele ya pio o pa tui a te nane tele ngai ko to o ku ya te o mo tele Thank you.